Lungdam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV Kalson thuthak tangkona live program pan ong muak ing, kei ka min Lia Ong Boih hi. Tuni Dopi kha April 29, 2024, Laithai Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. Zomi ngeina nik le puante lahkhiatna kinei. US gam Georgia State Atlanta khuapi ah a beisa April 27, 2022 ni-in Asian gam tuamtuam pan a paikhawm tengin Asian Festival ci-in Asian an nek theih tuamtuam le ngeina nik le puan lahna thupi mahmah khat kinei hi. Hih hun sungah Myanmar gam hihna le Zomi hihna lahkhiatna in Zomite in ngeina nik le puan tuamtuam, Zomite nisim vanzat teng senglawhpi cihte a kipan Kawlgam an tuamtuamte zong lahkhiatna hun thupi mahmah khat kinei thei cih thu kiza hi. Hih ci banga minam dangten i minam le i ngeina hong theihpih, hong muhpih nadinga hong vaihawmkhia Lia Khawng Nu le a lawmteng ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Hih bang nasepnate mailam hunte ah hanciam a i zoptoh ciat dingin thupi mahmah ding hi. Zomi khat in Jesuit sungah deacon ngah. Zogam Thalmual khuami Buansing beh Kalaymyo a teng Pa Paul Thang Lian Pau le Nu Veronica Cin Suan Niangte tapa PV Joseph Cin Hau Mang Buansing SJ in Italy gam Rome khuapi a om Gregorian University panin a beisa April 19, 2022 ni-in Jesuit sung panin deacon hong ngahna hangin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Ama sangkah ngeina munte ahih leh class 1 pan 8 Saint Mary's School, Kalaymyo, Myanmar, class 6 pan 8 Bosco Bible School, Tinsukia, Assam, India, class 9 pan 12 Saint Paul's Higher Secondary School, Aizawl, Mizoram, India, tan 10 le 12 pen Mizoram ah phi in Aldi tawh zo hi. Tan 12 lai a phina ah Mizoram bup ah a siam pen khatna ngah hi. 2007 pan 2008 Jesuit Training College, Phesama, Nagaland, India. 2008 pan 2010 Jesuit Novitiate, Shillong, Meghalaya, India. 2010 pan 2011 Jesuit Juniorate, Kolkata, West Bengal, India. 2011 pan 2012 Diploma in Computer Science, Saint Joseph College, Bangalore, Karnataka, India. 2012 pan 2015 Bachelor of Social Work, Saint Joseph College, Bangalore, Karnataka, India. Hih kum mah in Best Outgoing Student of the Year pahtawina zong ngah hi. 2015 pan 2017 Bachelor of Philosophy, Sacred Heart College, Chennai, Tamil Nadu, India. Master of Arts in Philosophy, Loyola College, Chennai, Tamil Nadu, India. Hih kum in zong Best Outgoing Student of the Year hong ngah kik hi. 2017 pan 2018 Saint Aloysius Gonzaga Higher Studies, Taunggyi, Shan State, Myanmar ah laihilh hi. 2019 Champion Institute, Yangon, Myanmar ah laihilh leuleu hi. Tu laitakin Bachelor of Sacred Theology, Gregorian University, Rome, Italy ah a sin laitak zong ahi hi. Amah pen Zomi Jesuit gai sung panin deacon a ngah masa pen khat zong ahi hi. Tu laitak ama sangkahna Gregorian University pen leitunga mipil scientist tampi a kahna hi-in, tua sang pana sangman Pope a suak 60 val, Cardinal a suak mi 600 val banah US gam zatui lama mipil minthang mahmah, COVID-19 galdona ah Chief Medical Advisor to President a sem Anthony Fauci cihte zong hih sang panin sangmante uh ahi hi. Mangpu pen Pasian a it banah Zomi zong it in vei mahmah ahih manin Kawlgam ah Pope hong pai lai-in Zodial letsong pia-in a silhsak ngiat pa zong ahi hi. Amah deacon ngah pawi a uap dingin US gam pan a nu ki-unaupi a u Khai Tawng le Niangpite innkuan zong pai-in va uap thei uh hi. Mangpu a neih lai masuan khempeuh i biak Pasian in gualzawh matutna thupha hong piaksak toto lai ta hen. Zogam thuthang, Tedim ah kikapna piang. Zogam Tedim khuapi ah martial law bei nai lo ahih manin galkap council-te April 27 ni nitak nai 9 le lang pawl in khuasung ah vak uh a, a min kithei lo thautawi kipawlna pawlkhat tawh kikapna piangin galkap council-te pawlkhat le khuasung mi khangno pawlkhat liam uh hi. Hih kikapna ah galkap council-te guk liam uh hi. Galkap khangsote khuasungah a tuahsiat ciangin nitak a vak mawh nei lo Tedim khangno a muhte uh kap a khangnote khat si-in nga liam uh hi. A si khangno pa pen kum 16 gual Myumah veng a teng Tang Khai Lian Muang ahi hi. Galkap a liam mi gukte le khangno a liam mi ngate Tedim zato ah kipuak hi. Galkap khangsote a liam mi guk lakah khat limliam mahmah ci uh hi. Khangno a liam mi nga lak pan mi khat gimpian ahih manin Kawlpi zato puaksuk uh hi. A ni kibang a beisa 2021 kum April 27 ni mahin Tedim Sakol Lam veng a teng Tang Thang Muan Lian in zong galkapte kapna hangin hong nusia hi. Tedim mei nasep kizom kik ta ding. Tedim khuapi Mahadat Airline khuapilep mei ngah zawh nading a beisa 2018 pan 2019 kum in a kisemsa a dinkhawl pen 2022 pan 2023 kum sung kipan kik ta ding cih lungdamhuai thu kiza hi. Tedim khuapi a ding nai 24 mei nasep pen Zomite neih company lian nih in sem ding ci uh hi. Budget bangzah kia a bang hun ciang nasep man ding cih nasep kipan nai lo ahih manin kigenkhol thei nai lo hi. Tedim khuapi ah zalui mei set khat bek hoih ahih manin a beisa NLD kumpi hun a kipan ni thum halta bekin kumpi mei kingah a, inn kim in solar le battery kilimzat mahmah lai hi. Tedim khuapi ah nai 24 mei tung le Tonzang le Cikha ah zong a sawt loin tung zo ding hi ci-in tualsung mite in lametna tawh gen uh hi. Lamzang sang thak kizo ta. Zogam Tedim gam huam Lamzang khua ah middle school sang hoih mahmah khat a beisa 2019, 2020 kum Nahtahlah budget tawh sang inn lam nading cetteng 3850 kia a, Lamzang tualsung mi neih Siancing Company in a lam ahi hi. A beisa 2021 kum August kha sungin thungetna tawh apin foundation a kikhia ahi hi. Lamzang khua pen inn 250 val bang pha in Tedim tawh tai 3 bek kigamla hi. Lamzang khuasat pen Pu Mang Sum Guite ahi hi. Hakha Pilsinna Degree College ah thusinna kipan. Chin State Hakha Pilsinna Degree College ah distance sang naupang kum khatnate April 20 ni a kipan thusinna kipan ta uh hi. Galkap Council ukna buluh zawh Chin State Hakha khuapi ah a khatveina thusinna ahi hi. Hih thusinna pen April 20 ni pan May 18 ni dong nei ding uh hi. Hih thusinna ah a pai sang naupangte pen Hakha Township le Falam Township pan hi uh a, sang naupang sia siamah 30 bang pha ci-in Chin State Galkap Council in tangko hi. Hakha Gangaw kikal ah galkap 30 si. Chin State Hakha le Gangaw lampi kikal ah Galkap Council le CNA CDF Hakha te ni nih sung kidona ah Galkap Council te 30 si uh hi. Gangaw pan Hakha lam manawh in khe tawh Galkap Council te 400 galkuan uh a, CNA CDF Hakha te tawh April 23 pan 24 ni-in Gangaw le Hakha kikal Huangcui le Lamtuk khua kikal ah kidona nih vei piang hi. Hih kidona ah Galkap Council te 30 si-in thaupi khakna hangin CDF Hakha pan khat liam hi. Hih kikapna hangin Gangaw le Hakha kikal a om khuata a teng tualsung mi khempeuh gamlak ah galtai uh hi. April 25 ni sun hun pawl in Hakha gamhuam Chuncung khua lutna Galkap Council te gate ah CDF Hakha le Galkap Council te kikap uh a, Hakha khuapi galkap len pan thaupi tawh galkhut in huh uh hi. Hih kidona ah CDF Hakha pan tualsung galkap nih si hi. Chuncung khua pen Hakha khuapi tawh tai 10 kigamlahna a om khua khat ahi hi. AA in CDF Mindat te training pia. Myanmar Revolution vai ah bangmah semkhia lo ci-in mawhsakna a thuak Arakan Army AA in CDF Mindat te galdona ah a kisam training hong pia uh hi ci-in CDF Mindat vaipuak nei khat in April 26 ni-in pulak hi. CDF Mindat te AA te kiang galdo dan training kiciantakin a sin khit ciangin a beisa 2021 kum October kha sungin CDF Mindat len phungpi ah training a mansa CDF Mindat galkap 30 te thalawng 30 guan pah in ciahsak kik uh hi. Arakan Army AA te kiang galdo dan a sin kipawlnate lakah Mindat Chin State ah om pawlkhat le Yaw lamte zong pawlkhat kihel hi ci-in CDF Mindat vaipuak nei khat in gen hi. CDF Kanpetlet tawh kidona om kik. Chin State leitaw lam Kanpetlet gamhuam ah galkap khangsote mun nih ah kikhen in galdo dingin kuan uh a, CDF Kanpetlet tawh April 21 ni-in kidona om kik hi. 60 bang a phak galkap khangsote Saw khuapi pan Kanpetlet lam manawh in pawlkhat Kanpetlet khuapi sung panin mi 80 bang a phak galkap khangsote pawlkhat in CDF Kanpetlet te do uh hi. Hih kidona ah CDF Kanpetlet le galkap khangsote a si a liam bangzah om cih kithei cian nai lo hi. Kidona khauhpai semsem thei ding ahih manin Saw le Kanpetlet kikal ah mipite kuamah pai kei un ci-in CDF Kanpetlet in pulak hi. Matupi ah galkap 19 si-in sagih liam. Matupi pan tai 13 a gamlatna Thuisit le Walan khuata kikal ah April 21 ni sun nai 1 hun pawl in galkap khangsote le CDF Matupi te kido uh a, galkap khangsote nga si uh hi. April 22 ni zingsang lam in Matupi le Paletwa kikal a om Thehbua galkap len ah galkap behlap in a ciah kik galkap khangsote tai 16na ah CDF Matupi tawh kikap kik uh a, galkap khangsote guk si-in sagih liam uh hi. Galkap khangso le CDF Matupi te kikal ah kidona hangin tualsung mi 1000 val gamlak ah galtai uh hi. April 27 ni nitak nai 4 hun pawl in Matupi pan Ceuhthuh lam manawh in a zinkhia galkap mawtaw 70 a tuang galkap khangso mi 300 te Matupi pan tai 8na ah CDF Matupi in ambush uh a, galkap khangsote giat sih beh uh hi. Matupi ah galkap nih taisim. Chin State Matupi khuapi ah om kumpi bank zum ngak galkap khangsote mi nih April 21 ni nitak lam hun pawl in thauvan a kim tawh taisim uh hi. Hih thu hangin Matupi khuasung ah galkap khangsote in khauhtakin kepbitna nei uh hi. Hih a taisim galkap khangsote tawh kizom cih mawhmatna tawh CDM lut sangsia nupa khat le tualsung mi nih galkap khangso in inn phualzang ah man uh hi. Khuasunga om kepbitna vaipuak a sem galkap khangsote hih ci taisim ziauziau le mailam ah kepbitna vaipuak a late thauzom pia ngam nawn lo kha thei ding uh hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. A kiman mi lite a suahtak ding na deih uh leh Limyo leikei ah thau nih na koih un, tua hileh khah kik ding hi ung ci-in galkap khangso in tualsung mite tungah gen hi. April 25 ni in galkap khangsote mat mi lite a thusitna ah vawgawp uh ahih manin mi li lak pan numei khat zato tung hi. A dang mi thumte a tun a banna kithei nai lo ci uh hi. Matupi khuapi ah tua bang danin a beisa nungkum ukna buluh khit zawh khuasung thukhen zumcing galkap khangsote thum taisim ngei cih thu kiza hi. CNA in CJDC kimawlpih. Chin State ading NUG kumpi huhna thaulawng 100 ngah ding vai April 22 ni CJDC meeting ah kikupna om a, CNA in CJDC ah koihzawk ding hi ci-in kimawlpih hi. Chin State bup thautawi kipawlna 31 te kiangah thaulawng 100 te Satan kikim in hawm ding hi ci-in meeting ah CDF Mindat le PDF Zoland in thu sung uh a, Chin State leitaw lamah om CDF Kanpetlet Matupi te zong thukim uh hi. Ahi zongin CNA in CJDC zat ding paulap in a thusunna ah CDF Hakha, Thantlang, Falam, Zotung cih tengin CNA te lam thukimpih zaw uh ahih manin Chin State min tawh NUG huhna thaulawng 100 liangko kikim a hawm ding pen kipelhsuak hi. Mailam ah NUG in CJDC tawn loin minam thautawite omna ciat ah a kikim in hawmsak le lungkimna om zaw ding hi ci-in mipi lam thautawi kipawlna khat in gen hi. Kalaymyo leitaw lam kidona khauhpai semsem. Sagaing gamkhen Kalaymyo leitaw lam ah April 22, 24, 25 sung galkap khangsote le mipi lam galkapte kidona ah galkap khangsote 23 si uh hi. April 24 ni in Kalaymyo leitaw lam ah galkap mawtaw guk le mi 150 bang a pha galkap khangsote khe tawh galkuan to uh a, Seta le Namyang kikal ah maimpuak khamtuak in galkap khangsote nga si uh hi. Galkap mawtaw khat lamkhang ken ah kiasuk hi. April 25 ni in Nachawng pan a paikhia galkap khangsote PDF Kalay, CNDF, RKDF le Pakahphate kipawl in kidona ah galkap khangsote giat si uh hi. Hih kidona ah mipi lam galkap Pakahphate khat si in nih liam hi. Nachang le Changkhuah pan Awng Chenta lam manawh galkap khangsote mawtaw khat le cycle 15te Paimon lui gei ah mine puak kham a galkap khangsote tampi si uh hi. Nachang le Changkhuah pan a paikhia galkap khangsote mawtaw khat Changkhuah le Awng Chenta kikal ah mine puak khapna thuak in kithal lotto a galkapte tampi si ding hi ci-in PDF Kalay in a thusuahna ah pulak hi. April 22 ni-in Yising khuata lam manawh in galkuan galkap khangsote le PDF Kalay, CDF, KKG, RKDF, Pakahphate kido uh a, galkap khangsote 10 si in PDF Kalay pan khat si hi. Tamu ah galkap 15 si. Sagaing gamkhen Tamu gamhuam sunga om Tamu Awngzia lampi ah galkapte sandali hun kilaih in mawtaw tawh a paikhiat laitak April 23 ni sun hun pawl in Tamu PDF in livei ambush uh a, galkap khangsote 15 si uh hi. Tamu PDF battalion khat le nih kipawl in galkap khangsote sun hun nai 2 le minit 15 pawl khat vei, nai 2 le minit 40 pawl khat vei, nitak nai 3 le minit 22 pawl khat vei, nitak nai 3 le minit 54 pawl in khat vei cih bangin kidona li vei piang hi. Hih li vei kidona hun sungin galkap khangsote 15 si uh a, tampi liam uh hi. Galkap khangso a hing laite Tamu khuapi lam manawh in mawtaw le cycle tawh lautawi mang uh a, Tamu PDF te a si a liam kuamah om lo cih thu kiza hi. Mopawi sim khangno nih kisuam lum. Sagaing gamkhen Tamu gamhuam Myotit khuapi gei lampi khangah khangno nih a sisa in a luanghawm April 24 ni zingsang lam in kimu hi. Hih suamlumna a thuak khangno nihte pen April 23 ni-in Tawngcua khua ah zingsang lam bawhlung sui a kimawl khit zawh nitak lam ciangin Phailen ah a lawmte mopawi sim dingin pai uh hi. Phailen khuatun ma Tanan le Myotit khua kikal ah suamlumna a thuak uh ahi hi. A luanghawm pen mawtaw lampi pan kaih 50 a gamlatna ah kimu in a luanghawm gei ah pistol thautang hawngtang nga kimu hi. A pumpi tung, a lu, a nungzang le a nakguh ah kisatna ma kimu hi. Hih suamlupna a thuak kum 20 pan 25 gual Suan Min Thang le Thang Go Ginte luanghawm Tawngu mawtaw in khualam ah puak uh a, a suamlum kua cih kithei zo nai lo ci uh hi. Kawlgam le India kikal gate nai 24 kicing ta ding. Kawlgam pan India lam vankham kilim puak lua ahih manin India le Kawlgam gate ah hong tung ding May kha ni 1 ni a kipan nai 24 sung kisit ta ding hi ci-in Matupi gamhuam a om Mara kipawlna in April 27 ni-in tangko uh hi. Guihtheih khamtheih tuamtuam le vankham a lut loh nadingin MTP General Headquarters Saiha le MSO General Headquarters Saiha te kipawl in Sub Headquarters tawh branch tuamtuamte kipawl khawm in gate khempeuh ah hong tung ding May ni 1 ni a kipan nai 24 sung kisit ta ding ci uh hi. A beisa hun in India lam pan a puak khamthei thauvan thum vei kiman hi. India kumpi deih lote Kawlgam lam pan zong a kipuak le khauhtakin kigam ding hi ci-in Matupi huam a om Mara kipawlna in a tangkona ah pulak uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthak. Spain gam khuapi ahi Madrid ah beisa April 26 ni panin tennis kidemna nasiatakin kipan a, May ni 8 ni-in manta ding hi. Numei tukpeng Women Champions League 2022. Numei Champion League 2022 semi-final leg 1 a beisa April 22 tuni 22 ni-in Barcelona FC in tekna ah Barcelona FC le Wolfsburg FC te nasiatakin kisui uh a, inntek in 5-1 tawh zo uh hi. Lyon FC inntek tuapi ah ahih leh Lyon FC le Paris FC te nasiatakin kisui uh a, inntekten 3-2 tawh zo uh hi. Pasal tukpeng thuthakte. Pasal Champions League 2022 a beisa April 26 tuni 22 Champion League semi-final leg 1 Man City inntek tuapi ah Man City FC le Real Madrid FC te nasiatakin kisui uh a, inntekte in 4-3 tawh zo uh hi. April 27, 2022 ni-in ahih leh Liverpool FC te inntek tuapi ah Liverpool FC le Villarreal FC te nasiatakin kisui uh a, Liverpool FC in 2-0 tawh zo uh hi. Pi Cing Khan Ning hong nusiat dahpihna. Zogam Tonzang gamhuam Malsuangzang khuami US gam Oregon State Portland khuapi a teng Pi Cing Khan Ning kum 65 naulak beh in a beisa April 20, 2022 ni-in sunglam damlohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Pi Ning luanghawm zong hong tung ding May ni 6, 2022 Friday ni ciangin Zomi Bethel Church ZBC Portland pawlpite makaihna tawh Reverend Muana Khup Tong in vuina nei ta ding hi. Ama hong nusiatna hangah a dah a kap a innkuanpi a tu a ta tanau mel theih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bukim hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong in a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Mia Ong Boih hi.